Grace don take Grace for granted. So sad to say rest in peace to this beautiful lady rider. My people, this lady, this one no be the first time. If you see the way this lady take die, na very sad one, because no be say she sick die. She first dey do am this time around, every day for the thief, one day for the owner. The way this girl take die, this girl carry drug. I think say this thing, people no dey fit dey do am again because of the control for airport. Dem no dey fear jail, dem no dey fear prison. I no know say the thing still dey go on. That is the reason if you see some people, the way they flash different flash card, different thing, they go carry one thing face road, say na dem take dey make their money. My people, this girl swallow 34 drug. The reason why this girl come die, na I wan tell una so. And the girl be succeed cross airport with the drug. But unfortunate for her, every day for the thief, her cup come full that day. Her flight come delay for 3 hours. The reason I dey make this video for you wey dey hear, sometimes you go dey do some things, you go think say grace cover you. Sometimes grace dey finish. Once your grace finish, you will be grounded. No think say everybody dey do something, make you go do am. Always dey remember the side effect of everything bad thing wey you dey do. This girl succeed cross the Malaysia airport, according to the news. She don succeed, but because the flight delay for 3 hours, then the thing come burst for her stomach. She come dey foam, foam come dey come out for her mouth. Na so this girl, this beautiful girl take die. This Kenya beautiful big Instagram girl. The reason I dey do this video once again, you, sometimes you go see say your mate dey do something. So always dey remember say the thing fit backfire. You fit no get luck. You know, it doesn't worth it. Some things for life, e no worth am. Like some people wey dey go dey do all these fake nyash surgery, fake breast surgery, fake everything, tummy. Like one nurse wey dey my house yesterday, e say the one woman wey go do this tummy, this thing wey dem dey do, her own now don still backfire. So life, no just dey take risk. You always dey remember there's always side effect and the dangerous one. Make una satisfy for wetin una get for this life. People wey dey always dey admire flashing, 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 flashing. You go just see some people, the way they take dey spend money, you come dey wonder, ah, ah, how come? You no know say there's something hidden. If to say the cocaine no come burst, the drug no burst for her tummy, she come die, nobody go even know. She be don cross. And that airport, I no know why this girl fit cross airport with that drug. That means their machine no dey work well. I just dey imagine say why this, if to say they catch am for airport, she dey prison better pass say she just come die like this. This young beautiful lady just go. They don already do her burial, and that one, you see am, her boyfriend, they say na her Nigeria boyfriend na give am the drug, this and the different story don come up. But e get where the boy go reach now, he go continue with his life, carry another woman. Na you wey dey take your risk for everything because of man, because of no reason. Na you, na go like that. So may her gentle soul rest in peace. See you on my next video. This one is so sad, so